Helo, a croeso i sianel Illumino IT. Croeso at fideo heddiw sydd yn mynd i ddangos rhywbeth dwi'n teimlo sydd ddim yn cael ei ddefnyddio digon yn Excel, rhywbeth sydd yn ddefnyddiol iawn, a hwnna ydy y cwarel llywio. Felly, heb ddim pellach, be am mynd i fewn i'r fideo a gweld y demo. Dyma ni yn ein taenlen yn fan yma ac yn ein llyfr gwaith, a mae hwn efo chydig bach o daenlenni gwahanol o'i fewn o, felly mae yna 5 taenlen gyda ni yn fan hyn o fewn yr llyfr gwaith. A mae yna chydig o ddata ar bob un o'r rhain, a mae gennym ni boblogaethau, mae gennym ni brifdinasoedd, mae gennym ni pivot table yn fan yna, neu tabl colynnu, a wedyn, os dwi'n mynd yn ôl wedyn, felly, pam fyswn ni'n defnyddio'r cwarel llywio? Wel, yn ywedig os oes gen ni lot o ddata a lot o bethau gwahanol o fewn ein llyfr gwaith, mae o'n helpu ni yn sydyn iawn i ffeindio tablau gwahanol, siartiau gwahanol, a lle mae data yn byw o fewn yr llyfr gwaith yma. Yn gyntaf, sut da ni'n ffeindio'r cwarel llywio? Wel, da ni'n mynd i fyny'r top a da ni'n mynd i'r tab gweld yn fan yma. A wedyn, yn y canol, newch chi weld, mae gennych chi y cwarel llywio yn fan hyn. Felly, clicio ar llywio. Mae hwnna wedyn yn agor yn fyma ar yr ochr dde, a mae o'n agor i fyny yn sut i ffwr yn y daenlen ydw i yn. Felly, mae hwn wedi agor poblogaethau. A newch chi weld yn fan hyn bod gennym ni 2 ystod data, mae o wedi canfod. Felly, yr ystod data cyntaf ydy hwn yn fan hyn. Mae'n hawdd os da ni'n clicio arno fo, mae'n dangos ni'n union be mae wedi ffeindio. Felly, da ni'n gallu gweld yn fan hyn bod o wedi ffeindio bod yna ddata yn A1 i F15 i ddechrau fo. A mae yna un ystod arall o ddata, sef un cell, a hwnna ydy B17, a mae hwnna lawr yn fan yma, sef y swm o'r poblogaethau yma. Yn sydyn iawn, da ni wedi gallu ffeindio allan lle mae yna ddata o fewn ein taenlen poblogaethau. Be am gau hwnna fyna, a wedyn da ni am edrych ar be sydd ar gael o fewn prifdinasoedd. Wel, yn y prifdinasoedd ar hyn o bryd, mae gennym ni un tabl, ac enw hwnna ydy table 1 ar hyn o bryd. Be am gael golwg? Ie, dyna ni. So, mae tabl 1 yn fan yna. Os dwi'n clicio ar hwnna, mae hwnna'n dangos i fi, mae dyna lle mae'r data. Rhywbeth handi da ni wedyn yn gallu gwneud efo'r cwarel llywio yma hefyd ydy, os da ni eisiau dod o draws hwn eto, rwan da ni'n gwybod beth ydi o, be am ailenwi, so clicio ar table 1 yn fan yna yn y cwarel llywio, clicio ar ailenwi, wedyn rydyn ni'n newid hwn i prif dinasoedd. A wedyn, newch chi weld wedyn, fydd o lot haws i ni ffeindio'r tabl yma yn yr dyfodol. Os dwi'n mynd i dyluniad y tabl yn fan hyn, da chi'n gallu gweld bod o wedi newid enw'r tabl yna i fi yn enw'r tabl o dan y dyluniad y tabl yn syth i ffwrdd. Tabl colynnu neu pivot table, mae hwn yn yr daenlen nesaf, felly be am ddangos sut da ni'n gallu mynd syth i'r gwybodaeth yma hefyd. Clicio ar pivot table yn fan hyn. A dyna ni, mae'n dangos i ni be ydy'r tabl colynnu yn fan yna. Felly dwi am unwaith eto ailenwi hwn i rhywbeth haws i weld. Felly da ni wedi ailenwi ein tabl colynnu. Y daenlen nesaf gyda fi ydy'r siartiau yma. Newch chi weld, mae yna 2 yn fan hyn, felly be am glicio i fewn i'r pivot table yma. So mae'r tabl colynnu yma wedi cael ei greu fel sail i'r siart yma. A wedyn mae gennym ni hefyd y siart ar y dudalen yma. Felly, unwaith eto, da ni'n gallu ailenwi hein, neu da ni'n gallu dileu neu cuddio siartiau. Da ni'n gallu ailenwi'r tabl colynnu, os fysa ni isio, so mae hwnna'n neud yn haws i ffeindio nhw yn y dyfodol. Ar gyfer sheet 3, yn fan hyn, fel da chi'n gweld, os yna ddim byd yn hwn ar hyn o bryd, os yna ddim data, felly be am jyst rhoi prawf, i fan yna, a na ni weld, o fewn chydig o eiliadau, mae hwnna wedi ffeindio'r data wedyn o fewn C3, ac os da ni'n rhoi prawf 2 fewn yna, a gadael hwn am chydig, newch chi weld wedyn bod o'n ffeindio'n sydyn iawn y data newydd sydd wedi cael ei ychwanegu fewn, felly mae'r ystod yna yn diweddaru fel da ni'n rhoi data i fewn. Un beth sydyn am yr cwarel llywio yma ydy rwan bod ni wedi ailenwi enghraifft ein prifdinasoedd. Os da ni'n cychwyn chwilio o fewn fan hyn, neith hwnna ddod ar tabl yna fyny ni, felly unwaith eto da chi'n gweld sut mae'n neud o'n lot haws i ffeindio'ch data yn enwedig os da chi efo llyfr gwaith mawr. Ac y peth dwytha dwi'n dangos i chi ydy mae'n bosib symud y cwarel llywio yma o amgylch, felly da ni'n gallu daddocio fo o'r dde, da ni'n gallu bod efo fo o flaen y sgrin fel hyn, neu da ni'n gallu mynd efo ar draws i'r chwith, yn dibynnu ar be ydy eich hoff
ffordd o gael hwnna wedi gosod. Felly, jyst gadwch chi bod o'n gallu symud o gwmpas. A dyna ni. Felly mae'r cwarel llywio yn offer defnyddiol iawn i ffeindio'ch data o fewn llyfr y gwaith, yn ywedig lle mae'r llyfr y gwaith yna fawr, ac cofiwch, da chi'n gallu wedyn newid enwa enghraifft eich tabla chi i fod yn ddisgrifiad lot gwell o beth sydd yn y tabla yna, a wedyn mae hwnna ydi dro yn neud hynna hefyd yn lot haws i ffeindio. Oce, diolch, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Liciwch y fideo, tanysgrifiwch i'r sianel, a na ni weld chi tro nesaf. Diolch, hwyl!